ijya ndege ni ndege ubiravye financement ya mbere yavuye muri bijya by'ubwo butare ubirabira mu rubanza meje kubabwira kwaciye. Financement ya kabiri ni amisom twarabivuze ntidushobora no kubideha birazi mugabo rero ayo mafaranga bayatwara atategeko ndimo bakurikije kuko ingene bari kubigenza ikintu ca leta kugira ngo ikigo cyangwa kigurishwe birafise inzira bicamo mugabo ivyo bintu bizwi n'umushikiranganje w'iga ca leta umushikiranganje wo kwivuna basi umuyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu hamwe n'umuyobozi n'umuhanuzi mukuru ajeje ivy'intwaro n'ikigega mu biro by'umukuru w'igihugu mugabo akavuga yuko umukuru w'igihugu ngo atanga icyo no kwita instruction verbale kugira ngo ayo mafaranga bayatware. Murumva rero ivyo bintu twebwe tuvuga tuti ntibishoboka kuko umuntu aravye ingene ibintu byari bimeze kuri Mobutu. Twarumvise uwahora ari umuvugizi wa leta ku gihe cya Mobutu ariko arataye ikiganiro avuga ati byarashika nka Mobutu akabwira umushikiranganje we wa mbere akamubwira ngo bwira umushikiranganje w'iga ca leta akure muri yaridi kuri banki muri banki. Umushikiranganje we wa mbere agaca abwira umushikiranganje w'iga ca leta ngo umukuru w'igihugu avuze ngo kurako imiliyaridi 2. Umushikiranganje nawe agaca abwira guverineri wa Berbe ya Kongo kuri Mobutu ati umushikiranganje wa mbere ambwiye wakura ko miliyaridi 3. Wa Berbe nawe ushaka kuyeko nka 4. Ugaca usanga rero kubera n'ama instruction verbale umwe wese mumva cyazaragiye ko namwe biba byanditse. Ivyo rero je nivyo mbona tushobora kuja mu hamwe bitohinduka ngo ibintu bihinduke uko. Iyo ndege rero yaguzwe ni n'amashikiranganje atavyize. Iyo ndege yaguzwe atawuri muntu numwe abizi. Ivyo rero mugabo muri ubisha by'inyegeza nimwe meje kubabwira. Nivyo ndabubwiye byo kuri Mobutu wasanga ibintu bigirwa mu kanywa ababo mugabo binyegeje inyungu z'abantu igihugu naco kiriko kiratembagara gusa.